Azul fell-awen, azul fell-ak, azul akken ma tellam, wid i ɣ-d-ittwalin, wid i ɣ-d-issemḥasan, wid i ɣ-iṭṭafaren akkagi, mkul ma zmiren, mkul ma sen-tettunefk teswiɛt, daɣen am akken nennum, am akken nwulef. Wid i yi-ssnen, ẓran, win ur nessin ara, win i tikkelt tamezwarut ara yi-iwali, donc isem-iw Racid, d aqbayli, ttɛiceɣ dagi di lɣerba. D aqeddac n Ṛebbi, d amasiḥi, luleɣ-d talalit tajdiṭ, d anelmad n Lmasiḥ, mačči d apastur. Mačči d aselmad, yeɛni, akkagi neɣ d acu, lameɛna ṭṭfeɣ ayen i d-ifka wawal n Sidi Ṛebbi, ayen d-ṭṭfeɣ sɣur iqeddacen-is, s tqeddacin-is, ayen d-lemdeɣ, ad t-muddeɣ i wiyaḍ-nni ula d nekkini, wid yebɣan ad t-imudden daɣen i wiyaḍ-nni. Donc d ayagi, donc nekkini, voilà, amek i wen-d-nniɣ, isem-iw Racid. Donc ass-agi, ur ẓriɣ ara ma tettwalim tidwilin i ttɛeddin akkagi, ttpartajiɣ sur YouTube, neɣ sur Facebook, neɣ sur Twitter aussi, Google Plus. Mais ass-agi Sidi Ṛebbi yerra-d teqqel ad cerkeɣ lḥaǧa yid-wen, lḥaǧa akken qqaren d taqerḥant. D taqerḥant. Lameɛna nekkni neẓra akken neqqar s Leqbayel, tidet qerriḥet. Axir tidet qerriḥen wala lekdeb yessefraḥen. Axir ad d-nini tidet wala ad nɛic di lekdeb, ad neṭṭef leḥwayeǧ akkagi neɣ d acu, ad tent-neffer kan akkagi sdaxel-nneɣ. Donc uqbel ad d-cerkeɣ ciṭṭaḥ yid-wen akkagi awal Ṛebbi, bɣiɣ ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Ṛebbi, ad nessuter leɛnaya-ines, ad nessuter ṛṛeḥma-ines, idammen n Lmasiḥ ad aɣ-keblen, ad keblen ixemmimen-nneɣ, tiwacul-nneɣ, ayen akk nesɛa di twaṣra-ines. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, axaṭer kečč yellan di mkul amkan, tettmudduḍ, a Baba Ṛebbi, leɛnaya, tettmudduḍ ṛṛeḥma, tettmudduḍ, a Baba Ṛebbi, leɛfu, asteɛfu i win ad d-inadin fell-ak. Ad k-neḥmed, ad k-ncekker, axaṭer kečč ur txeddmeḍ ara lferq, a Baba Ṛebbi, gar waɛrab d weqbayli, gar ufransis, gar uwday, gar ucinwi, a Sidi Ṛebbi, axaṭer tḥemmleḍ, a Baba Ṛebbi, taxelqit-inek, ur tḥemmleḍ ara ddnub, lameɛna tḥemmleḍ imednuben, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, s wakka ad d-naẓer ɣur-k, ad d-nessuter ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi, i wakken-nni ad tesfeḍ akk ixemmimen-nneɣ, ad tekkseḍ akk, a Baba Ṛebbi, ayen ur nelli ara seg ixemmimen-nneɣ tura akkagi, neɣ d aselmed n lekdeb di tudert-nneɣ. Baba Ṛebbi, nerra-d lewqat-agi ad d-necrek, ɣas ula akkenni drus, mecṭuḥit, a Baba Ṛebbi, lameɛna, a Baba Ṛebbi, kra n imeslayen seg wawal-ik, a Baba Ṛebbi, ad aɣ-ilin d lbaraka, ad aɣ-ilin d ḥellu, u ad aɣ-ilin d lsas ireṣṣan ɣef wawal-ik. A Sidi Ṛebbi, nerra-d kulci gar ifassen-ik, nessuter-d deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad teldiḍ l'intelligence-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad tdehneḍ imawen-nneɣ, ad tṣeffuḍ imeẓẓaɣ-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, u ad trekdeḍ lxaṭer-nneɣ, ad yertiḥ lbal-nneɣ, a Baba Ṛebbi, di la présence-inek, deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin, amin. Ad ibarek Ṛebbi yal yiwen, yal yiwet aɣ-d-ittwalin di lweqt-agi. Donc ass-agi bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen yiwet n tneqqiṭ, amek i d-nniɣ di tazwara, teqseḥ akkagi ciṭṭaḥ, ur d-qqareɣ ara iwɛer-iyi, lameɛna xemmemeɣ, ɛawdeɣ xemmemeɣ, ɛawdeɣ xemmemeɣ, hésitiɣ même i wakken ad t-id-cerkeɣ, mais akka, akka ilaq ad t-id-necrek, axaṭer des fois ttɛeddint tlisa, ttɛeddint les limites. Donc ass-agi ad d-necrek aqeddac n ṣṣeḥ akked uqeddac n lekdeb. Win ara k-yinin nekkini d aqeddac n Ṛebbi, neɣ ara k-yini nekkini d apastur, parce que d awal-agi kan ay yemyussanen, d awal-agi kan i fak nhedder et tout, nekkes les ministères wiyaḍ-nni, nekkes leqdic d ṭṭerf, enfin, nekkes, kra n yiselmadayen kksen akk les ministères d ṭṭerf, nnan-ak yekfa lweqt les ministères d ṭṭerf, nnan-ak yeqqim-d kan le ministère upastur, ur neẓri ara d acu i d-xedmen akkagi, ur neẓri ara d acu iselmed i d-wwin. Donc, nekkni, nekkini s yiman-iw, akkagi amek i wen-d-qqareɣ, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli ayen akka d-qqareɣ d ṣṣeḥ. Lameɛna nekkini d-qqareɣ, walaɣ-t belli i yiman-iw nekkini, walaɣ-t d ṣṣeḥ, walaɣ-t yenfeɛ-iyi, walaɣ timezgida nekkini, timezgidiwin ansi d-usiɣ, neɣ timezgidiwin ukud lliɣ, amek ad nṭebbiq annect-agi, amek ad nettubarak, wamek lɛaḍima n Sidi Ṛebbi ad tban di mkul amkan, di mkul lḥaǧa ad nexdem i yisem-ines. Donc acḥal d tikkelt steqsan-iyi-d akkagi watmaten, i yi-d-nnan ur tettamneḍ ara si nnbi flan, neɣ ayɣer keččini ur teṭṭifeḍ ara di nnbi-agi, neɣ di nnbi-agi. Donc qqareɣ-asen, bon, acḥal d tikkelt akkagi nettqadar la conviction neɣ la confession n yiwen akkagi, qqareɣ-as a weddi, bon, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ma d lmuqel d tidet, xaṭer yeɛǧeb-iyi Yasuɛ Lmasiḥ. Mbeɛd ad yettinsisti akkenni, d acu d-tessukkseḍ i nnbi-agi, neɣ d acu d-tessukkseḍ i wagi, neɣ d acu d-tessukkseḍ i wagi. Nekkini, ma yella kečč i d-yettwalin tura akka tumineḍ ara s Yasuɛ Lmasiḥ, nekkini umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, err-ik deg umkan-iw, tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, muqel d acu i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥadret iman-nwen, wagi di Matta, tabrat i ɣ-d-yewwi Linǧil i ɣ-d-yura Matta, sɣur Matta, muqel kan ixef wis 7, taseddart 15, yenna-k: Ḥadret iman-nwen si lanbiya lkadaba. Ad d-asen ar ɣur-wen s ibernyas neɣ s webḍan n izamaren, lameɛna daxel-nsen d uccanen iɣeddaren, d uccanen ixeddaɛen. Donc nekkini, ma yella umneɣ s wayagi, umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ, ata wacu i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ttamen ara win ad d-yawḍen ar zdat akken nekkini d nnbi. Lmeɛna n nnbi, mačči ad d-iruḥ ad k-yini d Ṛebbi i d-yennan, ad k-yini nekkini iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi ɣur-wen iwakken ad ken-sellkeɣ. Ayagi i yebɣa ad d-yini Lmasiḥ dagi. Akked wid ad d-yettawin daɣen aselmed ixulfen awal n Sidi Ṛebbi, yeffɣen i ubrid n Sidi Ṛebbi, awal n Ṛebbi yenna-k: Éprouvez toute prophétie à la lumière, examinez toute prophétie, smeḥt-iyi, examinez toute prophétie à la lumière de la parole. Ad ṭṭfeɣ yal anebbi ad d-yasen, ad t-id-awiɣ ɣer wawal n Ṛebbi, ad waliɣ est-ce que iwufeq akked wawal n Sidi Ṛebbi. Llan, akka d-qqareɣ tura, dɣa di tebrat i yura umceggeɛ n Sidi Ṛebbi i wat Afasus, Afasus, Éphésiens 4. Éphésiens 4, ad nɣer si tseddart 11. Muqel, ini-ak d netta i yefkan i kra ad ilin d imceggɛen, d les apôtres. I kra daɣen ad ilin d lanbiya. I kra ad ilin d les évangélistes, yeɛni wid yessawaḍen lexbar n lxir. Wiyaḍ-nni ad ilin d imeksawen, wiyaḍ-nni ad ilin d iselmaden. Ur d-yenni ara d ipasteuren. Yenna d ameksa. Ur d-yenni ara d ipasteuren neɣ tipasteurin. Imeksawen, ma bɣiḍ ad tiliḍ d tameksat, neɣ ad tiliḍ d ameksa, ata wawal n Ṛebbi amek ara txedmeḍ. Ad d-tinspiriḍ neɣ ad teṭṭfeḍ seg wayen yellan d awal n Sidi Ṛebbi. Aytmaten, newweḍ-d ar lweqt anida llant lluzinat n les fabrications des pasteurs. C'est des usines de fabrication de pasteurs. 18 n sna, 19 n sna, tafeḍ yewweḍ ɣer l'université, akken ad juli leqraya-inu 4 snin, 5 snin, ad iruḥ ad d-iɣer acḥal d aseggas, ad d-iffeɣ, ad d-yas takrabaṭ, ad ibedd akken d apastur, mbeɛd ad yettreprezenti Ṛebbi. Acḥal n tikkelt, acḥal nwala akkagi, le système royal di tmezgidiwin-nneɣ. Apastur mbeɛd mmi-s neɣ argaz n yelli-s d apastur. Anda yella l'appel n Ṛebbi di tudert-inek? Anda yella ṛṛuḥ n Ṛebbi? Muqel kan, ẓram lḥaǧa yessewhamen mliḥ mliḥ. Ad nruḥ ar lecɣal n ṛṛusul, parce que ma nebɣa timezgida n Ṛebbi ad ters ɣef uselmed n Sidi Ṛebbi, ad nmuqel awal n Ṛebbi. Ad nmuqel l'église tamezwarut ɣef wacu ters. L'église tamezwarut tebna ɣef les apôtres. Les apôtres, ma d-iniɣ les apôtres, c'est-à-dire mačči les apôtres tacriḥt, mais les apôtres ṛṛuḥ n Ṛebbi. Llan wid i s-iqqaren lecɣal n les apôtres, llan wid i s-iqqaren lecɣal n Ṛṛuḥ Lqudus. Les actes du Saint-Esprit. Donc, ad nruḥ ar Afasus. La, surfet-iyi, mačči Afasus. Afasus, nniɣ-awen, twalam les ministères. Mazal les ministères-agi. Nekkini, je reconnais belli mazal les ministères-agi ar tura. Mais ad nruḥ ar lecɣal n ṛṛusul, ad nwali, muqel kan, tzemreḍ ad teɣreḍ weḥd-k, axaṭer ad aɣ-tawi aṭas, aṭas n lweqt, wa ad ffɣeɣ seg wayen i d-heggaɣ. Mais ad naf kan Bulus. Bulus yella isem-is Cawul. Cawul-agi, yella d win i ttqehhren imasiḥiyen. Yella d netta i d-iṭṭfen iceṭṭiḍen i wasmi ṛeǧmen Stifanus neɣ Étienne. Amenzu i nɣan ɣef ddemma n Lmasiḥ, s gar iqeddacen-is, axaṭer yella win yemmuten ɣef ddemma n Lmasiḥ uqbel-is, wagi d Jean Baptiste. Bon, xas akken mačči ɣef ddemma n Lmasiḥ, mais mačči d akken i yettbeccir Linǧil, lameɛna ihegga abrid i Lmasiḥ, donc netta umi yettwakkes uqerru, axaṭer yugi ayen yugi, yugi ddnub et tout. Donc, muqel kan, Cawul-agi ma ṛeǧmen akkenni Étienne, ma t-kkaten. Stifanus, ma t-kkaten s yiẓra, netta i yeṭṭfen iceṭṭiḍen n wigad-nni t-iṛeǧmen akkenni. Yella dinna, d win yekker-d di ccariɛa, d uday, yeḥṛen, ḥṛen akken i qqaren, amek neqqar nekkni s teqbaylit, yeqqur uqerru-s. Yeḥṛen. Donc, deg unat di lecɣal, ad teɣreḍ, tzemreḍ ad teɣreḍ ɣur-k, di lecɣal 9, acte 9, ad nwali amek Bulus i yeqbel Lmasiḥ. Amek i s-d-iffeɣ Lmasiḥ, amek i s-yenna, a Cawul, a Cawul, acuɣer i yi-tettqehhireḍ? Ad nwali amek i yumen dinna, umbeɛd di lecɣal 13, Ẓram ma yella nreṣṣa timezgida-nneɣ, neɣ tajmaɛt-nneɣ, neɣ le groupe de maison-nneɣ, neɣ ɣef annect-agi, ad wen-d-iniɣ, ad inhez le monde, ad inhez s leḥmala. Tban lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lmuɛǧizat-agi, lmuɛǧizat, ad wen-d-iniɣ, mačči d les spectacles-agi iḍerrun tura. D ikustimen n wacḥal, neɣ d acu ara iḍerrun, neɣ d ṭumubilat n wacu, neɣ mačči d annect-agi. Muɛǧizat, muɛǧizat, twaliḍ vraiment les miracles du Seigneur. Twaliḍ imdanen ttɛeḍḍimen isem n Ṛebbi. Mačči d isem n upastur-nni i ttɛeḍḍimen. Muqel kan di Lecɣal 13, yenna-yak yella di tmezgida n Antyuc, lanbiya akked wid yesselmadayen. Barnabas, Simeon, wid umi ssawalen Mubarak, Lusyus, d-yusan si Sirini, Manaɛin, yellan d anelmad n Hirud, voilà, yellan d anelmad n Hirud d tétrarque. Sawul, Sawul-agi, llan nnejmaɛen, yella Sawul yid-sen, yella imir isem-is Cawul, llan nnejmaɛen, xedmen anejmaɛ i Sidi Ṛebbi, u yerna uẓamen. Ṛṛuḥ n Ṛebbi yenna-yas: "Frezet-iyi-d Barnaba akked Cawul i lecɣal i sen-d-heggaɣ, win ur sen-d-ssawleɣ." Umbeɛd mi yuẓamen, ẓẓullen, ssersen ifassen-nsen fell-asen, ceggɛen-ten. Est-ce que nxeddem annect-agi di tmezgidiwin-nneɣ tura? Est-ce que ma nwali aqeddac, nebɣa ad yili yiwen d aqeddac di tmezgida-nneɣ, est-ce que nesrusu, est-ce que nettuẓam? Est-ce que nettẓalla? Est-ce que nsemḥ-as i Ṛṛuḥ n Ṛebbi, vraiment? Aytmaten, ad tserseḍ yiwen d aqeddac n Ṛebbi, mačči axaṭer yesɛa un diplôme n ingénieur en informatique. Mačči axaṭer yesɛa l'ingénieur en informatique ad s-tefkeḍ la tâche-agi. Neɣ c'est un comptable dans une grande entreprise, ad s-tefkeḍ ad k-yeṭṭef la trésorerie n l'église. Neɣ axaṭer yecbeḥ, tafeḍ yecbeḥ, yettseggim akk iman-is bien, et tout, akka i terreḍ d apastur, yessen ad ihḍer et tout. Acḥal les églises tura, acḥal n lefḍiḥ i yellan di tmezgidiwin, acḥal n tukerḍiwin iḍerrun di tmezgidiwin, acḥal n twaculin i d-iterwin ɣef annect-agi, acḥal n timezgidiwin ad truḥeḍ ɣer les membres, tiniḍ ad tafeḍ ifelleq ar daxel lbulis, yebɣa ad yecrek, ad s-tiniḍ ur fkiɣ ara laman nekkini i uqeddac-agi. Parce que s-d-iniɣ sser-iw ad t-yessiweḍ i wayeḍ-nni. Acḥal n tmezgidiwin ad truḥ ad tafeḍ lpulitik ɣef lpulitik. Lfesti, akken neqqar s teqbaylit. Le rendement de compte. Ad nxeddem di tmezgidiwin-nneɣ. Ayɣer? Parce que ur nettaǧǧa ara Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad ixdem. U yerna ẓriɣ d akken s-yenna yiwen akken ucennay akkenni s teqbaylit, yenna-yas: "A win ijebbden amrar, ixef-is ata ar ɣur-i." Nǧeɛl dayen, neɣ ilaq aql-aɣ dayen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, lweqt n Ṛebbi, asmi ara d-inadi Ṛebbi, ad wen-d-iniɣ d asenquqel. Mačči d tugdi i nessagad ɣef atmaten-iw neɣ d acu. Parce que newweḍ-d ar lweqt anda win aɣ-d-isselmaden, wali yesselmad, yesselmad, yesdénonci lekdeb, yettɛeggiḍ i lekdeb ad yeffeɣ, i ddnub ad yeffeɣ, ad nḥebbes fell-as la télécommande. Ad nettarra juste win akken i aɣ-d-yennan Ṛebbi iburek-ik, Ṛebbi, oui, Ṛebbi iburek-ik et tout. Mais d acu i yenfeɛ umdan ma yerbeḥ ddunit-is, ma ara yexṣer tudert-is? Wagi d awal n Ṛebbi i t-id-yennan. Est-ce que ad beddeɣ nekkini d aqeddac, neɣ ad iliɣ autoproclamé, lmeɛna-ines d nekk ad d-iqqaren nekk d aqeddac? Parce que ur nefhim ara daɣen lmeɛna n uqeddac d acu-t. Parce que newweḍ ar lweqt anda aqeddac, win akkin nekk d aqeddac, d wiyaḍ i iqeddcen fell-as. Ad tqedceḍ ɣef Ṛebbi, ad tqedceḍ ɣef arraw-is. Tiliḍ d aqeddac ɣef arraw n Ṛebbi. Yiwwas, iḍelli t-id-ḥkiɣ dɣa akked yiwen n gma-tneɣ akken ad nettqeṣṣir di tilifun ɣef uqeddac n Ṛebbi. Nniɣ-as lliɣ deg yiwet n tmezgida akkenni, umbeɛd ad nettẓalla, akkagi ad nessawal i Ṛṛuḥ n Ṛebbi, akken ad ɣ-d-yini akken ɣef kra iqeddacen, dɣa Ṛebbi iwehha-aneɣ-d akken tella yiwet n tqeddact dinna akkenni, d tameṭṭut lḥerma, tezweǧ, tesɛa arraw-is et tout, akked wergaz-is, tqeddcen i Sidi Ṛebbi, ḥemmlen Ṛebbi et tout. Ṛebbi iwala, iwehha-yaneɣ-d amek akken, amek i tḥemmel Ṛebbi, amek tebɣa ad teqdec et tout, dɣa nessawel-as-d. Ad nettqeṣṣir akka akked neswa lqahwa et tout. Yernu dɣa deg uxxam-is, nruḥ ar s axxam-is, ad tt-ibarek Ṛebbi. Umbeɛd, nniɣ-as a nanna, surfet-iyi-d qqareɣ isem-is a nanna, nniɣ-as nanna, annect n yemma, nniɣ-as a nanna, nniɣ-as teẓriḍ, Ṛebbi iwala-d amek tesɛiḍ lḥir et tout, nniɣ-as tura nebɣa ad kem-id-nerr d taqeddact yid-neɣ, la tâche-inem ad tennerni, akkagi, akkagi, nniɣ-as, ad m-d-nefk tabarda. Dɣa axxam-agi, tenna-k a mmi d wagi d awal ara yi-d-tiniḍ, tenna-k ad yi-tefkeḍ tabarda. Nniɣ-as a yemma, nniɣ-as mi m-d-nniɣ ad m-fkeɣ tabarda mačči axaṭer d aɣyul, ḥaca. Oui, non, non, ur d-qqareɣ ara ḥaca. Surfet-iyi, awal-agi ad t-kkseɣ, parce que d amennuɣ ad tt-nnaɣeɣ i wakken ad kkseɣ awal-agi. Ad kem-nerr d aɣyul. Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as lmeɛna n tbarda, nniɣ-as twalaḍ aɣyul. Aɣyul ad s-sbibben tabarda-nni, ad s-rnun ad s-sbibben taɛekmin. Nekkini cfiɣ-d nettawi-d lgaz, isɣaren, azemmur, aman, kullec ɣef uɣyul-nni, ad t-id-rekbeɣ, ad t-id-rekbeɣ, des fois ma yeččur, ad ṭṭfeɣ di tṛadyut-nni sagi di tsawent, bac akken ur ɛegguɣ ara nekkini. Ad ten-ǧǧeɣ tattkatat yerna ur d-iqqar ara aḥ. Akka i ma nebɣa ad nqedc ɣef Ṛebbi. Awal n Ṛebbi ini-k, كشاة تساق للذبح لم يفتح فاه. Am izimer, neɣ am texsi i tewwin ar s imidag, iɣelq aqemmuc-is, ur d-ini acemma. Teẓram ayɣer? Parce que lukan d-yenna awal din, kullec ad yeḍru. Ad d-yini barka, kullec ad yeḍru. Ad d-yini dayen beddleɣ ṛṛay, kullec ad. Ula d nekkni akka. Ilaq-aɣ ad nili d wid vraiment, bac ad naweḍ ar ddaraǧa-agi, ilaq d Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad ɣ-isbedden. Mačči d imdanen. Aytmaten, ur d-qqareɣ ara akkagi bac akkenni ad twalim aqeddac neɣ taqeddact di tmesgida. Ur ttjuji ara aqeddac neɣ taqeddact. Mačči d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, mais tiɣri-inu i wakkenni ad nessembawel akken qqaren. Surtout, surtout tiɣri-inu nekkini, i wid i d-iffɣen, je pense le message ad yaweḍ. I wid i d-iffɣen si tmezgidiwin anda Ṛṛuḥ n Ṛebbi ixeddem s lqewwa, newweḍ-d ar dagi, ar tmurt n tasmuḍi, cct, bɣan ad aɣ, ay, nekkini d yiwen, sɛiɣ timezgida dagi, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, sɛiɣ timezgida, d timezgida n tmurt-agi, ttqadareɣ timezgida-agi, ttẓallaɣ yid-sen, ḥemmleɣ-ten, mačči d acu, d win ixeddmen s ddaw leɛnaya n tmezgida. Je me soumets aux autorités du Seigneur. Mais tella lḥaǧa, nekkini, anda twaliḍ aselmed n lekdeb, ad t-id-dénoncer. Parce que qqaren-aneɣ-d, amek ad tɛeqleḍ, ur tezmireḍ ara ad tɛeqleḍ lekdeb, ma yella ulac tidet. Ur nezmir ara ad neɛqel aqeddac n lekdeb, ma yella ulac tidet. Weskud win yellan d tidet la yettsusu, iṣubb d akessar, win n lekdeb ad iṭṭef. C'est ça. Skud wid yellan ẓran tidet, wid yesbedd Ṛebbi, Ṛebbi, ur d-qqareɣ ara sbedden-ten yemdanen. Skud ma d-nini asbeddi n Ṛebbi, à travers imdanen. Mačči à travers tamusni n yemdanen. À travers imdanen i yesbedd Ṛebbi. Skud wigad-agi i yesbedd Ṛebbi, ur ad t-id-keffun ara. Skud d wid nniḍen ay iḥekmen. Tiɣri-inu, a gma, a weltma, akken kečč neɣ kemmini ad tiliḍ d win ay yeṭṭfen ɣef uselmed-agi. Qqareɣ ara annect-agi ukan ad truḥeḍ s apastur-ik neɣ s aqeddac n tmezgida neɣ d acu, ad s-tiniḍ keččini mačči d Ṛebbi i k-isbedden, neɣ parce que ma ad truḥeḍ ɣer win ad s-tiniḍ wi k-iceggɛen, wi k-yefkan ula kečč taɣdemt-agi, l'autorité-agi bac ad truḥeḍ. Ẓer fell-as. D taẓallit ad ẓer fell-as, c'est tout. Et wagi ad t-id-qqareɣ i mkul yiwen, i mkul yiwet ad d-ittwalin, ad d-isemḥasayen di lweqt-agi. Yaw ay atmaten, akken qqaren, yaw yak, neɣ yaw yakum, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, ad s-nini i Ṛebbi, atah a Sidi Ṛebbi, amek i k-yenna uqeddac-ik, ma s-teqqareḍ d anwa aceggeɛ, d anwa aceggeɛ, ata aql-iyi dagi nekk. Ceggeɛ-iyi. Ma d Ṛebbi i k-iceggɛen, ur ttaggad ara. Ma d imdanen i k-iceggɛen, ḥader iman-ik. Parce que Ṛebbi ma k-iceggeɛ, Ṛebbi isem-is le fidèle, amekdi. Ma imdanen ttbeddilen. Lewqat ttbeddilen. Sseɛd n win yerran lettkal-is di Sidi Ṛebbi. Donc, ur sɛiḍ wi d-sibelɛ akkagi, ur sɛiḍ, sincèrement, yettalas-iyi Sidi Ṛebbi akken neqqar zdat Ṛebbi, c'est que d ayagi kan i d, d ayagi bɣiɣ ad d-cerkeɣ, di tedwilt ad d-iteddun daɣen ad d-cerkeɣ amek ara neɛqel wid yellan d aqeddac n lekdeb akked uqeddac n ṣṣeḥ. Amek ara neɛqel win yellan d aselmed, neɣ d win yewwin Linǧil n ṣṣeḥ, akked win yewwin Linǧil, enfin, win i k-iqqaren nekkini d awal Linǧil, alors ur t-yewwi ara. Donc, ad kfuɣ s kra imeslayen kan anida ad dɛuɣ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken lehna-ines, aselmed-ines, ad irṣu di tudert n yal yiwen, n yal yiwet. Wa tẓer taẓallit i wakken lehna n Sidi Ṛebbi ad d-ters ɣef tmurt-nneɣ yellan d Lezzayer. Ṛebbi ad isbedd wid yebɣa di tmurt n Lezzayer, ama di tmezgida, timezgida ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg, ad d-tban leḥmala, surtout leḥmala n Ṛebbi, ur d-qqareɣ ara taɣennant. Ad nḥader iman-nneɣ si tɣennant, ay atmaten. Leḥmala n Sidi Ṛebbi, leɛnaya n Sidi Ṛebbi, leɛfu n Sidi Ṛebbi, aselmed ireṣṣan ɣef ɣef Ṛṛuḥ n Ṛebbi, reṣṣan ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, u ad inal les autorités, ad yekkes akkin ccwal ɣef tmurt-nneɣ, lbaraka s ad d-ters, lbaraka iɣelben ayen akk ssaɛyan-agi, lbaraka n yigenwan. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, war tikkelt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi kan. Amin.